sing dobat moni dia kanarikot di bermoni di baru colman nadi hasiangano Dasay makirim rohan anak si bawa marga inerendongan ng maranan ng marboro sa inarpay manuel di masa-masa ni Tuhan At Maria di Leon anak si Boaz Merkai asa dong iyan lama ganti Asirohan Tuhan sa ilehon Pangidoan namiyon Dasay makirim rohan anak si bawa marga inerendongan ng maranan ng marboro sa inarpay manuel di masa-masa ni Tuhan At Maria di Leon anak si Boaz Merkai asa dong iyan lamang ganti ang haduan Asirohan Tuhan sa ilehon Pangidoan namiyon Asirohan